selamat pagi. Kali ini saya mau mancing lagi. Mau beli kopi dulu. Kopi dulu guys, sebelum mancing, isi perut dulu. Sudah di kopinya, ini mau jalan ke tempat lokasi mancing ya, kita ikuti terus perjalanannya. Tadi itu kok? Hah? Tadi itu? Ya mau cari umpannya bro di depan sini. Udah cukup bro. Oh lanjut lagi perjalanannya, mau sampai tujuannya. Kayak tuh. Kita jalan menuju lokasinya. Oke. Tuh guys, nampak sudah sungainya guys. Ini sudah mulai
Bro, tempatnya ada nampak buat di bawah tuh. Oke. Pot ora. Kita strike, guys. Pot sare-sare wae. Kecil, bos, kecil. Ada uripnya. Ada urip. Bos, strike lagi dikit. Nih guys, dapatnya guys, lumayan banyak dapatnya. Nah, ini besar-besar guys dapatnya guys. Gambar dulu tadi. Ini mau balik guys. Nah, nih babon. Enggak. Oke, sudah guys, itu dapatnya guys.